Eni yıl havezini. Umut ederim, ani Dima Kadın kendi büük komandasını sizä dä bu sabaa vakıdında adadı. Çoyumuz da isteeriz, kış olsun hem dä gözäl gitsin. Umutlanêrız, ani bizdä kış taa ileri dä olacek. İnsan sabaalän uyanarkan, herkez kendicesinä çekettirer kendi eni gününü. Doktorlar, uzmannar nasaat ederlär, insan uyandıynan birdän kalkmasın, ama döşektä bulunarkan bir 5-10 minut taa yatsın, fikirini çalıştırsın, nelär büün yapacek. Kalktıynan yapsın bir gimnastika, bir duş alsın, bir saalıklı imek isin sabaalän da bu takım yollansın kendi eni gününä. Din insannarı birazcık başka türlü bekim düşünerlär, başka uurdan deyecez, taa bunnara eklediynän. Sabaayı çekettirerlär duadan, bir ayazmadan, bir nafradan. Ölä mi osa diil mi, açıklayacek bizä musaafirimiz, angısı kendi yaşamasında derindän yaşatêr dini, ortodoks dinini, avtor, türkücü, hem dä din türkülerinin türkücüsü, muzıkacısı bizimnän birliktä Valeriy Kristev. Musaafirimiz geldi Baurçı küüyündän. Valeriy, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Siz acaba nedän gününüzü büün çekettirdiniz? Siz dooru sölediniz, ani herbir insan sabaalän uyandıktan ilktän lääzım biraz yatsın, sora kalktı yapsın lääzım gimnastika, onnar hepsi lääzımlı işlär, güdeyä deyni. Biz dä erdä yaşêêrız, onu savaşêrız yapmaa. Herkez olmêêr ama, ani o en paalı, en önemli, angısını biz kalktık, ani lääzım yapalım, bulalım vakıt, makar bir 5-10 minut Allahımıza bizim. Deyärkana. Da sora var nicä yapmaa öbür işleri dä. Deyärkana, bulmaa vakıt Allahımıza okumaa kiyat mı, dua etmää, osa içindän ne geler, onnarı mı sölemää? Siz bilersiniz mi, var nicä yapmaa ölä dä, var nicä yapmaa bölä dä. Ama var kanonnar, angılarını biz savaşêrız tamannamaa, makar bir dört, beş, altı, edi duadan okumaa kiyattan. Var nicä birkaç laf sölemää kendi üreendän dä Allaha. O taa paalı bana kalsa daje. Valeriy, herzamankı gibi geldiniz kendi ölä bir kaavi dostunuzlan, angısı sizä yardımcı olêr yolda gitmää. Bän onu seftä göreyim. Eni instrumentiniz mi? Bu eni instrument, var ölä bir rusta var bir laf, ani eski dost taa ii, çem iki eski. Bu benim eni dostum. Bän onu pek sevdim. Eni gitaracıım benim eni, bän pek sevdim onu. Aldım diil çoktan onu, ama islää. Çoktan istedim bölä gitara almaa. Var insannar, angıları istärkana başkalarını din tarafına çevirmää, gözäl bunu yapêrlar, deyecez. Kimisi kliseyä götürer kendi yakın insannarını, kimisi bir lafetmektä lafederlär, Allahın sözünü savaşêrlar etiştirmää. Siz bunnarı bilmeerim, hep var umudum, ani yapêrsınız. Ama insana savaştırêrsınız getirmää türkü aşırı inanı hem dä bu zoru, angısında insan büünkü gündä var. Ani Allaha lääzım danışmaa, Allahı lääzım metinnemää, hem dä o kiyatların kanonnarına görä yaşamaa. Eni türküleriniz var? Var, şükür Allaha. Nelär yazdınız bitki vakıtlar? Onnar diil dä pek eni, onnar artık bir yarım yıllık artık oldu. Ama şindi çıktılar üzä. Diil çoktan. Allahın yardımınnan savaşêrım, ama savaşmêêrım alemi üüretmää, getirmää, götürmää. Kendimi savaşêrım biraz makar diiştirmää, üreemi paklamaa. Zerä Serafim Sarovskiy söledi ölä, ani, rusça söleyecäm, sora savaşêrım çevirmää gagauz dilinä. Стяжай мирен дух, и спасёшься ты, тысячи вокруг тебя спасутся. Vardı ölä bir Pötr Mamonov, beki bilersiniz onu, bän diildim onun, saymadım onun zanaatını, pek diilim почитатель его творчества, ama vardı ölä işlär, mudrı sölärdi o, deerdi, ani biz diil lääzım bakalım alemä, ama lääzım zanaatlanalım kendi kendimizlän dä, ozaman olacek faydası beki. Ozaman Allaha o lääzım, en paalı adam kendisinnän zanaatlansın, kendi kendini diiştirmää savaşsın. Siz nicä kendi kendinizi çalıştırêrsınız? Nicä savaşêrsınız doorutmaa, dooru yaşamaa? Bän kendim bişey yapamayacam. Sade Allahın yardımınnan. Bän savaşêrım, ama çok kerä olêr ölä, ani düşeriz, kalkêrız, genä düşeriz. En önemli lääzım olsun umut Allaha. Umut yoksa, bişey olmayacek. O verer kuvet, o verer dayanmak ta. Hem dä lääzım üürenmää sevmää yakınlıkısını. Te o bizä etişmeer. Biz severiz kendimizi pek, ama yanındakıları pek sevmeeriz. Var insannar, angıları yakın insannarını, insanı taa pek severlär, nekadar kendilerini dä. Bölä insannar karşılaştınız mı? Zor sölemää bu. Bana kalsa, o herbir insana deyni o var nicä olsun onun anası. Onun anası, ölä. Var ölä ayoz bobalar, angıları ölä yaşamasını götürdülär. Örnek için bizä te söleyecäm, şindi vardı 20-nci üzyılın için, прошлое столетие. Asirdä. Asirdä vardı bir afonskiy bir старец, Паисий Святогорец. O geler ona bir aylä, anası çok aalamış, ani uşaan, çocuk uşak, младенец, uşacıksa, bulmuşlar rak. Da o şindi dua etmää Allaha, ani Allah versin, alsın ondan da versin ona o hastalıı, da uşacıı alıştırsın. Da onun dualarınnan Allah ölä dä yapêr. Da старец bitki yıllarını pek çok zeet çekmiş bu hastalıklan. Ama onu bilär misal birkaç insan. Bölä şaşılacek işlär dä mi olêr? Te diil çoktan. Alalım bir 40-50 yıl geeri olmuş bu işlär. Beki 30 da. Sölärkän türkülär için, dediniz, yarım yıl geeri peydalandı bu türkülär, ama şindi onnar üzä çıktılar. Nesoy türkülär söleeriz? Gagauz dilindä çıktı bir türkü "Ey canım", rus dilindä "Душа моя", bir dä taa rus dilindä "Всё станет прошлым". Siz kendi yaradıcılıınızda yazêrsınız rusça da, gagauzça da türküleri. Bu iki türkü, angısını sölediniz, onnar ikisi cannan baalı. Canınız büün nelär yaşêêr acaba? Olêr zorluklar da, olêr kolay vakıt da, hertürlü olêr. Ama geçiräk bir, açan te zor bizä, biz ozaman, açan o zor vakıt başlêêr bitmää, geler sonuna, biz annêêrız, ani onnar hepsi faydalıymış bizä deyni. Biz ozaman annamadık, ama sora annadık, ani Allah kolere bulunsun, ani в том числе te türkü dä olêr, kendindä biraz canının kalitesi diişer ii tarafa. Качество души меняется в лучшую сторону. Çıkêr, ani lääzım zorluktan geçmää, deyni annamaa, ani sora taa ilin olduunnan var ilinenmäk tä, bu denemäk tä lääzımdı geçirilsin, yaşadılsın insannar, dooru mu? Diişer ценностьлär, diişer bakış çok soruşlara. Bu uurda da işleersiniz canınızlan, ölä mi? O lääzım hepsinin, hepsi yapsın. Çıkış yapmaa. Herbir insan, sayêr kendini православный, христианин, o lääzım hepsi bunu yapsın. "Ey canım", lafları da, muzıkayı da siz yarattınız, siz dä çalêrsınız. Şindi bizä bu sabaa vakıdında bizim siiredicilerä çalacanız mı? Çalalım. Buyurun, siirederiz hem sesleeriz türküyü, premyera bizim yayınımızda. O canım benim, ey canım, neden sen böyle sıkıldın? Neden bu kadar darsıdın? Söyle bana, ey canım, yakın dost atıldı mı senden? Ne yaparsın burada, atılsın. Sen atılma ondan hep öyle. Yoruldu dostun olmalı. Bu yerin işleri pek kaygın. Sen bilersin bunu küçükten. Yaşamak oldu zor hem pagın. Sal dua et bütün kuvetten. Bu yerin işleri pek kaygın. Sen bilersin bunu küçükten. Yaşamak oldu zor hem pagın. Sal dua et bütün kuvetten. Göreräk ne olêr dünnedä, sakındırma sen hiç kendini. Evimiz bizim göklerdä, hep lääzım gitmää ileri. Sen çalışma boşa diiştirmää dünneyi, dostunu, kimseyi. Salt savaş kendin olma, da raatlı olacan, kısmetli. Bu yerin işleri pek kaygın. Sen bilersin bunu küçükten. Yaşamak oldu zor hem pagın. Sal dua et bütün kuvettän. Bu erin işleri pek kaygın. Sän bilersin bunu küçüktän. Yaşamak oldu zor hem pagın. Sal dua et bütün kuvettän. Bu erin işleri pek kaygın. Sän bilersin bunu küçüktän. Yaşamak oldu zor hem pagın. Sal dua et bütün kuvettän. Bu erin işleri pek kaygın. Sän bilersin bunu küçüktän. Yaşamak oldu zor hem pagın. Sal dua et bütün kuvettän. Türküyü dikkat sesledim. Laflar sansın yaşamaktan geler, sansın içinizdän geler. Bilerim, ani yazêrsınız herzaman onu, ne yaşêêrsınız üreenizdä, ne yaşamaktan geçirersiniz. Dörtlüktä, neredä sölpettä çalêrsınız, yaşamak oldu zor hem bagın. Laf bagın ne demek? Bän bir popazdan bu lafı işittiydim. Pagın, o söledi, pagın vakıtlar, varlıksız vakıtlar, te açan insan kaçêr Allahtan, te Советский Союз vakıdında o, deer, te pagın vakıtlardı. Da biz Allahın lafından da göreriz, te yazêr, ani bitki vakıtlar olaceklar zor, hem dä olacek Allahsızlık genä. Будет примножаться беззаконие, Allah söleer. Da göreriz, ani biz o vakıtlara hali etişeriz. Zerä çok olêr yannışlık, göreriz, çok olêr Allahın kanununa karşı işlär göreriz, olêr da onun için ölä te duygular geler, ölä fikirlär, ani, ölä fikirä gelersin, ani zor vakıtlara etişeriz. Valeriy, taa bir söz, savaşma insanı diiştirmää. Bu söz halizdän dä var insanın kulaanda, insanın aazında. Oldu bir şey ölä yaşamanızda mı, ani annadınız, ani diil lääzım koymaa kuvet, ani insanı diiştirmää, çünkü deerlär, insan diişilmeer. Makar ki bän buna bek kayıl olmayacam, ani insan istediinän diişmää kendi sevgilisi için ya da yaşamaya getiräkän, insan kendisini varınca diiştirsin, ama sade istedii lääzım olsun. Bakarak ne olêr dünnedä, biz halizdän, ani yok ne diiştirelim. Allahın ölä istedii varkan, Allahın ölä kol vermesi varkan, ne varınca yapsın bir yumuşak bir adam, bir yufka bir adam. Siz öncä sölediniz, ani diil dünneyi diiştirmää. Bän söleerim, ani insan kendisini çalıştırarak varınca diiştirsin istediini, ölä mi? Lääzım kendimizdän çekedelim. Çekedelim. Ölä. Даже te alacez ayledä dä, te evin içindä. Uşaklara sän ne kadar istärsän sölä, sän onnara örnek göstermeyincä, onnar annamayacek. Te çeketmää lääzım birär küçük adımcıktan. Te alacez soţsetileri. Tam, te bunnarı çok, çok şey var. Te bän onnarı aldım da sıbıttım bir tarafa. Uşaklarıma dedim, te bän aldım, siz dä yapın te nicä bän. Onnar poka düşüner taa. Ama bilmeerim, olacek mı bu iş, faydalı olmayacek mı. То есть, lääzım yapmaa birär küçük adımcık. Kendin için, kendin iilenmää deyni, kendin ii uuruna deyni. Da o zaman yandakısı bakarak sana, beki o da yapacek nesä bir вывод. Çıkışlar nesä. Siz dooru sölediniz, ani lääzım örneklän göstermää hem dä örneklän üüretmää. Apostol İakov erä dä söleer, ani вера без дел мертва. İnan işsiz, ölü inan. O yok. Orada yok inan. Neredä işlän sän onu inanı göstermeersin, orada inan yok. Laflar var sölemää çok işlär, ama senin işlerin seni satêr. Dooru. Yaptıklar göstererlär. Yaptıklar gösterer. Bu bir dä türkünüz. Var taa bir rus dilindä türkünüz, angısını sölediniz, genä bir eni türkü, genä cannan baalı, Душа моя. İki türkü, iki türküyü bir laf baaladêr, can. Nelär acaba o kadar canınız çekti? Geçti yılda mı bir şeylär geçirdiniz ölä, ani rus dilindä dä, gagauz dilindä dä çıktı türkülär? Geçirdik dä, Allahın yardımınnan, şükür Allaha, oldu. Kaybettik yakın insannarımızı, oldu, oldu başka kahırlar. Bu türkü te, bu Душа моя, o türkü için var türlü birkaç insan çeker kendi üstünä, sanêrım, onnar için. İsteerim sölemää, ani düşünmesinnär ölä. Bän taa çok savaşêrım örnek almaa Evangeliyedän, oradan, buradan. Ne oldu kendimdä dä. Bän sade bir annadım, ani adamı, bän bunu şindi annamardım. Ama şindi annadım, adamı laflan öldürmää var nicä. Öldürmää? Da. Bu dooru iş. Bän sanêrım, bu türlü şaka gibi iş, ama bu aslı iş. No bän şükür ederim Allaha, giderim ileri dooru, da sanêrım, ani Allah brakmayacek. Kim ona umut eder, Allah onu brakmêêr nikogda. Siz bu lafı sölediniz, benim dä vardı çok yakın bir insanım, angısı bölä söledi. Bir insanı bir laflan var nicä öldürmää, insanı bir laflan var nicä diriltmää. Ölä. Geçtiniz bunda. Allahın yardımınnan. Buradan çıktı bu türkü? Ölä, bu çıktı, bu türkü çıktı iyun mesesi bıldır. İyun, iyül, iyülün çeketmesindä. Taman Ayoz Pötrun, Pavelin te oruç vakıdın günündä duudu bu türkü. Geçmiş olsun, ne dä olduysa yaşamanızda, prost kalsın geeridä. Şükür Allaha, bän hiç aalaşmêêrım, bän herbir iş için Allaha deerim şükür. İnaçe, siz bilersiniz mi, vardı ölä bir Serafim Rouz, Amerikada yaşadı o starets. O sölärdi ölä, ani, ilktän söleyecäm rusça, sora savaşacam çevirmää o lafı gagauz dilinä. O sölärdi ölä: «Без боли в сердце Богу прикоснуться нельзя». Nedän bölä sölener? Hem o sölärdi taa bir iş, ani, если siz sayarsınız kendiniz pravoslavnıy, da yaşarsınız ölä kolay, ilin, значит, sizä verilän o bir подмена, o diil pravoslavie. Pravoslavie yok nicä olsun. Pravoslavnıy insan lääzım yaşasın, görsün naşı zorluk, görsün naşı o atılmak ondan, kahır, kuusun, ne onu lääzım. То есть o söleer, ani без боли в сердце Богу прикоснуться нельзя. Bän onunnan абсолютно согласен. O dooru söleer. Çünkü kendiniz dä bunnarı yaşadınız. Sesleyelim o zaman türküyü dä. «Душа моя, какая она ваша душа» в исполнении новой композиции. Моя душа беззвучно слёзы льёт. Душе моей весь день ненастье. Какое же огромное несчастье, когда тебя твой близкий предаёт. Когда клевещут, гонят и бесславят, я с Божьей помощью иду вперёд. И виду не показывать пытаюсь, что душа беззвучно слёзы льёт. Я неприятелей своих прощаю. Я как могу за них молюсь. Им можно всё, ведь так они считают. А мне нельзя, и я держусь. Всё пройдёт, я это точно знаю. Я это испытание пройду. Со мной мой Бог, а Он ведь не оставит. Со Христом я всё смогу. Помоги мне, Бог мой. Помоги мне, Бог мой. Всё пройдёт, я это точно знаю. Я это испытание пройду. Со мной мой Бог, а Он ведь не оставит. Со Христом я всё смогу. Valeriy, türküleri açan çalêrsınız, siz onnarı yaşêêrsınız enidän. Daalêrsınız o fikirleri, angılarını ne zamansa yazmıştınız yaprakta. Prost etmäk bu zor bir iş. Bu türküdä bunun için dä çalêrsınız. Ama bunu yapêrsınız Allahın yardımınnan, savaşêrsınız insannarı bekim bir kötü laf sölediynän, bir yaptıklan yaptıını, bekim istämedän sizi gücendirdiynän prost etmää. Bu halizdän mi zor sizä deyni bu iş? Prost etmää. Biz pek isteeriz, bizi prost etsinnär hepsicii, Allah bizi prost etsin, ama biz yandakıları pek zor prost ederiz. Allah bizä söleer, ani diil sade yandakıları prost etmää, prost etmää hem dä blagoslovat etmää duşmannarı da. O deer, ii sözlän duşmannarınızı sizin. Onuştan, nu, tam annamadık, ne biz var nicä isteyelim Allahtan, o bizi kurtarsın cannamızı da alsın bizi kendi gök padişahlıına. Bu iş olmayacek. Biz üürenmeyäsek prost etmää hepsini. İnsanın canı o kadar inceli, ani her kerä olamêêr onu korumaa, deyecez, dolay kötülüktän mi, öldürücü laflardan mı. Ama insan hep o kadar, ne kadar da kırılmasa, savaşêr genä kalkmaa ayaa, genä doortmaa kendi canını da savaşmaa, savaşêr iicä bakmaa insanın tarafına. Siz ne soy nasaatlar vereceniz, deyecez, insannara, büün angıları bekim bir kanadım kırıldı, ölä, obrazno sölärkän. Ne soy kendi canını kurtarmaa, doortmaa insanına, insannık tarafına, ii tarafına? Ayoz bobalar bizä üürederlär. Açan düşeriz kahıra, hastalık içinä, neysä başka problemalar, kahırlar geler bizim kapumıza, bizim evimizä. Biz lääzım koyalım buraya bütün kuvedimizi da şükredelim Allaha bu işin. En önemli bu. Ani şükretmää Allaha. Da прежде чем istemää ondan, o bizi çıkarsın buradan, biz lääzım fikirdä annayalım, ani ne bizä koyuldu şindi, o sade bir payı te onun, ne halis bizä düşärdi olsun. Da te o te bizi iilenecek, o bizä verecek утешение, raatlamak üreklerimizä. Te ozaman Allah geler da deer senin üreenä, da hepsi diişer. Sän annêêrsın, ani bunnar всего лишь навсего bir gün dä ölä. Geldik eni günä, da hepsi başka, hepsi enidän çeketti, eni duudu gün. Kuşlar çalêr, senin uşakların sana sabaalän yaklaşıp sarmaşêrlar. Da onun için deersin, şükür Allahım sana hepsi için. Nicä türküdä bilersiniz, ani «Слава Богу за всё» var bir türkü. За скорбь и за радость. Tölä lääzım üürenelim yaşamaa. Da ozaman bizdä var şans, ani işitmää Allahın lafını, onun korkulu davasında, ani nicä geç, oolum, saa tarafa. Sän benim sevgili oolumsun. Te onu te bän pek, hem pek te onu isteerim Allahtan. Siz büün neyä dua edersiniz en pek? Neyä dua ederim? Üüretsin Allah bizi ürektän olmaa halis, ama diil sade savaşalım olmaa, nicä gösterelim. Olalım üzdän halis, ama diil üzdän olalım halis, ama içimizdä diil halis. То есть не казаться, а быть. Быть, а не казаться. Rusça taa kolay sölemää. Pek zor. Pek zor, ama bu yaşamak o bir okul, angısında biz üüreneriz. Her gün bizä deyni eni urok. İki türküyü verdik. Üçüncüdän sölediniz, «Всё станет прошлым». İlin kol verersiniz onnarı, ne oldu yaşamanızda, islää mi, prost mu? Buna baaşlanılêr bu türkü. Ne için? Demeyecäm, ani ilin, demeyecäm, ani ilin kol veriler, ama lääzım ölä yapmaa, lääzım kol vermää. Lääzım kol vermää hepsini Allahın volyasına. İnsanı açan acıdêrlar, bekim satêrlar. Satmak demäk diil nicä mal gibi, ama предают, da, bu maanada. Bunnar acı gibi oturêrlar insanın canında, te onnarı gerçektän zor kol vermää. Ama lääzım kol vermää, söleersiniz. Ölä. No hristianın yaşamasında bu iş norma. Açan onu kovalêrlar, satêrlar. O norma, hristianın yaşamasında o norma. Ölä lääzım olsun. Bunu kabledersiniz, ani nicä lääzım olsun, bunnarı denemäk yaşamaa. Lääzım смиряться olmaa, lääzım üüretmää kendini смирение. Zerä biz bilersin, Allahın lafı söleer ölä, ani te bendä o var, o порок, гордость, гордыня bendä var. А гордым Бог противится. O kendi ii sözünü verer, свою благодать sade смиренныйlara verer. Te açan biz üürenecez смиряться olmaa, ozaman bizdä var izin Allahtan kabletmää onun ii sözlemesini dä. Uf, bir dä bunnarı aslıya geliştirmää islää olacek, ne söleersiniz. Allahın yardımınnan. «Всё станет прошлым». Bu türkü ne için annadêr, ne çaldırêr? Burada da te за основу сюжета alındı ölä bir, biz tek her kerä te bakêrız adamın rubasına, statusuna. Ama var nicä olsun ölä, ani te o insan, angısı ani biyaz sakallı. So, ne zaman sä annayacek, bizä Allah açacek, ani o, оказывается, diil dä ölä, kim kendini gösterärdi bizä. Ama te o adam, angısı ani biz onu sayardık, ani o, nicä rusça deerlär, пропащий. O tam beki içärdi, beki tütün içärdi, beki süvärdi, beki tam yapardı başka işlär. Biz onu sayardık, ani o kayıp o adamcık. Ama biz же onun покаяниесini görmeeriz. Da sora bitkidä var nicä görülsün, ani te o prost olanı biz sayardık prost, o çıkacek ayoz, a bu çıkacek sora, ani prostların uurundan, prostların tarafından, bitki bitkiyä. Onuştan biz lääzım olalım kuşku da bakmayalım adamın laflarına, onun rubasına, onun statusuna. Ama biz lääzım bakalım, nicä Allah söleer, ani herbir fidan annaşılêr, ii mi o fidan mı, osa diil ii fidan mı, onun meyvalarından. Prost fidan yok nicä versin ii meyva. İncä dä ii fidan yok nicä versin prost meyva. Bu laflarınız da dooru. O Allahın lafları, o diil benim laflarım. Ölä Allah bizä söleer. Götüräkän Allahın laflarını insan içinä, lafedäkän o laflarlan, angıları kiyatlarda yazılı. Etiştirebilersiniz mi insana, ne isteersiniz sölemää? İnsan işider mi sizi? Sesirgener mi sizä? Siz bilersiniz, bän te açan çıktım soţsetlerdän, tölä bir vakıt oldu bendä tölä bir тишина. Sus mu? Susluk oldu, aha, bir parça vakıt. Ama sora başladı peydah olmaa oradan-buradan soruşlar, insan çekti aramaa. Da bän tölä annadım, naşey bän var nicä söleyim. Kim bän, naşey insana sölemää deyni. Hepsi çoktan sölendi. Türkülär dä hepsi çoktan çalındı. Biz bişey bu dünneyä eni getirmeyecez. Onnar hepsi ne zamansa уже olmuş. No hep bakmayarak buna, Allah raskol verer bizä. Biz diil lääzım onu saklayalım masa altına. Ama lääzım koymaa masa üstünä da yansın. Kim lääzım, o görecek. Kim isteer, o bakacek, te o şavuca da gelecek ona. Te ölä te bän savaşêrım. Başladınız, döndünüz bundan? İnsan çeketmişkän sizi aramaa, döndünüz mü onnara özünüzlän? Da. Lääzım, diil lääzım kayıp olmaa. Bekim kimisä sizdä zoru var, bekim sizdän bir laf işittiynän insan da nesoy başlayacek diiştirmää kendi bakışını mı, bir sözünü. Orası ölä, no siz bilersiniz, bendä te Feysbukta vardı, deyecez, 5000 tenci dost, taa bir buçuk, iki dä orada vardı подписчик, скажем так. Onnardan orada benim dostum vardı, nu, olsun bir 10 kişi. Halis dost. Halis. Onnarlan bän hep ölä, bendä связь her zaman var. A öbürlär, onnar yolcu, yolcu insannar. Ölä. Te seslesin türkünü, yazdı bir kommentariy, koydu bir layk, beki neysä. Da bän annêêrım, ani onnar bana başladı koymaa köstek bu işlär. Çok, açan sana var çok dikkatlık, o seni köstekleer. Da bän deerim, ne sän isteersin kurtulmaa? Bilä sän kurtulmayacan. Lääzım çeketmää, birär adımcık yapmaa. Nicä İvan Lesniçik söleer, ani kurtuluş bizim gider adım-adım. Yakışmêêr birdän aykırlamaa iki-üç basamak. Birärcik, birärcik. Da etişmişim 45 yaşıma, vakıt uje akıllanmaa da. Da. Ölä, Valeriy, ama insansız da bu yaşamakta zor. İnsan arasında yaşarkan, insan olarak, insannan da lääzım Biz lääzım baalantıyı tutmaa. Biz lääzım общение lääzım olsun. Прежде всего, yakınnarlan, sora hem dä bizim inandan insannarlan. Hem dä biz dünnedä dä yaşarkan, yakışmêêr dünnedä yaşarkan insanın baalantıyı tutmasın. Естественно. O lääzım. Bir dostun aşırıda mı, ölä, ölä, bir söz, bir laf, bir zor. Ölä. Genä bunnar hepsicii var. A bu yıl nicä başladınız? Nedän başladınız? İslää mi çeketti? İslää çeketti, şükür Allaha. Yok ne alışalım. Hepsi islää. Evdä dä islää, zanaatta da islää. Hepsi islää, şükür Allaha. Zanaatta türkücülüktän mi söleersiniz? Türkücülüktä dä benim var bir evdä, te siz bilersiniz, bir çıkan mal tutêrım. Teklif etti beni, öz teklif etti. Bizä laf oldu bu iş. Şindi işlerim te oldu 6 mı, 7 ay mı dolandı. İşlerim 5 yıl mı kultura kasabasında, uşaklarlan orada. Georgiy Nikolaeviç Kösä teklif etti beni oraya, o nestä. 3 gün ayda, 3 gün aftada giderim oraya, uşaklarlan 1-2 saat. Ne yapêrsınız? Türkücük çalêrsın, üürenersin uşaklarlan türkü çalmaa. Üürenecäm görä bu iş. Siz bilersiniz, uşaklarlan herkeslä bankası, uşaklarlan yok nicä olsun prost. Çekilerlär mi? Çekilerlär. Uşaklarlan kolay, sevinçli bir iş. Uşak ölä, uşak yok nicä olsun амбициозный pek. Bakınca büük insana. Büük insana taa zor annaşmaa. Uşaklarlan onu ölä-bölä var nicä çevirmää, ne sana lääzım. Ne isteersin, diiştirersin, ne isteersin, ondan yapêrsın. Uşacıklar da ölä. Siz kendiniz din türkülerini çalêrsınız. Uşaklarlan da mı işleersiniz bu uurda? Bän savaşêrım pek bu uura bastırmamaa, neçin deyni var her türlü aylä. Biz всё ж таки, bän işleerim kasaba, kultura kasabasında, diil kultura evindä. Kultura evindä. Diil воскресная şkolada. Da onun için bän tölä sorêrım uşaklara, kim isteer, çalêrız birkaç türkü, var te bir-iki türkü bu uurda, ama çok diil. Всё ж таки это светское заведение, da bän savaşêrım pek bu uura bastırmamaa deyni. Olmasın, sora bana alaşmasınnar, ne istemesin, istämeerim. Bän orada işleerim başka iş için. Beşalmanın uşakları neyä çekilerlär? Ne soy türkülerä? Ne soy janralara? Memleket, патриотические песни, anaya, bobaya var çok türkülär baalı, дедушка, бабушка, tölä. Uşakların boylarına görä. Ölä. Kolay gelsin işinizdä. Saa olasınız. Bunu da bilmärdim, ani orada da taa uşaklarlan çalışarmışsınız. İnsan kendi sevgili işinnän zanaatlanarkan ya da bulduunnan kendini bir enilliktä, oraya onun çekersi dä, canı gidärsi dä, o zaman o ona sade ii tarafa gidecek. Diil sade ona, ama o insannara, kimin dolayında bulunêr. Valeriy, saa olasınız türkülär için. Te bu ruh, angısını şindi kurduk programada, bu o ne lääzım büünkü gündä alem bütün dünnedä insana, çünkü bileriz, ani Türkiyedä biraz zor vakıtlar geçirerlär insannar. Biz dä onnarı siirederiz, biz dä göreriz, biz dä onnara acıyêrız. Hem dä sabaalän bölä bir tema alem koyêr insanı birazcık düşünmää, ani halizdän dä lääzım sölemää. şükürlemäk laflarını Allaha, ani geldik büünkü günä, bu sabaya, göreriz güneşi, soluyêrız, gezeriz, işleeriz, var bir parça ekmeemiz, hem dä var yakın insannarımız. Bu gözäl tema için saa olasınız. İi günnär sizä dileriz. Saalıkta, ayakta, hem dä bir şey eniliklär olduunu herzaman bekleriz hem sevineriz. Annaştık. Programanın musaafiriydi Valeriy Kristev. Musaafirimiz Börçi küüyündän, Gagauziyanın avtor, muzıkacısı, türkücü, angısı din türkülerini çalêr hem dä getirer bizim yaşamamıza. Programamız ilerleer, kalın bizimnän.